إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла, АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай. Вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнан яккхий халонашех вай кӀелхьардевр дац, дуьнен чохь вай долчу замангахь а вай бина кечам бацахь, Делах кхоьруш вай хилла дацахь. АллахӀ Дала оцу денахь Шех дуьнен чохь кхоьруш хилла болуш болу Шен лайш оцу халонашах кӀелхьарбохур бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерчарах дойла вай. Дала Къуръан чохь боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته». ХӀай ийман диллина, хьакъ ма ду Шех кхералаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ДӀадаханчу хутбангахь вай хьахийра, кашах лаьцна дуьйцуш а, охьадогӀуш а, оцу каш чохь а ниӀмат, эхарт даллалц, и къематде дӀахӀоттаза каш чохь Ӏадеш ду вай, оцу чохь а барзах дахар олу цунах. Эццахь долуш долу дахар и муха хир ду а, иза хьал а вайна къайлаха долчарах ду иза, делахь вай билггал теш ду АллахӀ Дала Къуръан чохь а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь а вайн билггал даьккхина хилар, цу чохь дахар хир хилар, цу чохь цхьаберш ниӀмат хьоьгуш хир хилар, цхьаберш Ӏазап гахь хир хилар, и билггал даьлла вайн, оцунах вай тешаш ду. Эцу барзах дахарехь а ниӀматангахь хин болуш болнаш бу, дуьнен чохь кечам бина хила болуш болу нах. Дуьнен чохь Дела реза вайчу къахьегна хила болуш болу нах. АллахӀ Дала царах дойла вай. И бахьанаш дуьйцуш а, и бахьанаш дийца долийра вай. Эцу барзах дахарехь а ниӀмате а, Ӏазап доцуш а, готта дахар доцуш а, паргӀат ваха лаьаш хила волчунна, и къематде даллалц эцу чохь латта паргӀатенгахь хила лаьаш хила волчунна, цо хӀун лело деза те аьлча, уггаре хьалха АллахӀ Деле хьакъ ма ду ийман дилла деза цо. АллахӀ Деле ийман диллина хила везаш ву иза аьлла, и цхьа бахьана хьахийра вай. ШолгӀаниг а, иза ду хьуна: «الثبات عند سؤال الملكين من أسباب النعيم في القبور». Эцу кашнаш чохь а, эцу каш чохь а хьо паргӀат хиларех бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна, хьо Ӏазапехь воцуш, хьо ниӀматангахь хир волуш долчу бахьанашех шолгӀа бахьана ду хьуна. Эцу хьоьга жоп доьхун долуш долу шина маликах хьо нийса жоп делла даллалц хьо кӀелхьарвалара, хьо жоьпехь нисвалара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга, ийман диллина хила болуш болу нах, баккъала а шайн меттаций, шайн дагций ийман диллина хила болуш болу нах, уьш дуьнен чохь а бакъонна тӀехь совцур бу ша уьш, эхартахь а, тӀаккха бакъонна тӀехь совцур бу ша уьш аьлчи, эхартахь а барзах дахарехь и цуьнгара жоп доьху замангахь АллахӀ Дала жоьпехь нисбийр бу боху, и маьӀна эцу юкъа догӀуш ду. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, стаг веллачу хенахь: «فتعاد روحه في جسده», юханехь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан са цуьнан дегӀа а дигна, и метта а валийна, «فيأتيه ملكان», шиъ малик тӀедогӀур ду цунна. «فيجلسانه فيقولان له», цаьршимма охьахаор ву иза, цаьршимма хоттур ду цуьнга: «من ربك», хьан Дела мила ву аьлла. Хьан Дела мила ву аьлла хоттур ду. Ийман диллина хила волчо, цо эр ду-кх: «ربي الله», сан Дела АллахӀ ву-кх аьлла. Юха хоттур ду цаьршимма: «ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟» И шуьга ваийтина хила волуш волу и къонах, цуьнан хьокъехь хӀун олу ахь аьлчи, цо эр ду-кх: «هو رسول الله», Делан элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. ТӀаккха хоттур ду цаьршимма: «وما علمك به؟» И Делан элча вуй муха хиъна хьуна, цунах долу кхетам мичара баьлла хьуна аьлчи, вукхо эр ду-кх: «قرأت كتاب الله», АллахӀ Дала доссийна долуш долу Къуръан дийшира ша. «فآمنت به وصدقته», тӀаккха цунах тийшира ша, и бакъ вира ша, иштта вевзина шена и элча хилар аьлла, жоп лур ду цо. Иза ду хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь цо иштта жоп далар, АллахӀ Дала бохург хӀара ду хьуна: «يثبت الله الذين آمنوا». АллахӀ Дала бакъдерш тӀехь совцор бу ийман диллина нах бохучун маьӀна и ду хьуна, элира вайн элчано. «فينادي مناد في السماء». Аца, хьан Дела мила ву, хьан элча мила ву, хьан дин муьлхарг ду аьлча, и жоьпехь нисвелла АллахӀ Дала цуьнга нийса жоп далийтинчул тӀаьхьа, мохь богӀур бу-кх, АллахӀ Делера мохь богӀур бу, бакъле шен лай аьлла. Нийса жоп дели цо аьлла, ялсаманен мотт буьллийла аша цунна эцу каш чу. Ялсаманен тӀетосуш хила йош йолу хӀума, кӀелтосуш хила йош йолу хӀума, ялсаманенах тӀетосийла аша цунна. ДӀайоьллийла аша цунна, ялсаманен цунна гур йолуша, жима цхьа неӀ хер йойла аша цунна. ТӀаккха иштта, тӀаккха ялсаманен тӀетесна хила, бух тесна хила йош йолу хӀума а йолуша, хир ву иза цу чохь, шен ялсамане, шена хин йош йолу ялсамане, иштта цхьана неӀаре, херрина неӀаре волу санна, и ялсамане гуш хир ву иза. Эцу чуьра хаза хьожа а, эцу чуьра хаза мох а чухьоькхуш лаьттар ву иза. «ويفسح له في قبره مد بصره», ткъа и каш а, иза цуьнан бӀаьрго ма-лоццу, АллахӀ Дала шорта дийр ду цунна иза аьлла. АллахӀ Дала кхарах дойла-кх вай. Иштта АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх, бусалба вежарий. ВаллахӀи, вайна ган дезаш, хӀоранна а вайна гур долуш долу хьал ма ду иза. Нагахь тахана вай къахьегахь, Къуръано, суннато ма боху вай дахахь, вайна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дина къамел ду шуна хӀара. КхоалгӀа бахьана: «الأعمال الصالحة سبيل للنعيم في القبور». Эцу каш чохь паргӀат маьрша хиларе бахьанашех кхоалгӀа бахьана ду хьуна ахь дика Ӏибадаташ дар, ахь хаза Ӏибадаташ дар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «حتى إذا جاء أحدهم الموت». Цаьрга цхьаьнга валар деанчу хенахь, «قال رب ارجعون». Цара олу-кх: «Я АллахӀ Дела, юха дуьнен чу ваийтахьара ахь ша. لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша да дезаш, ша ца деш дитина хила долуш долу и Ӏибадат дийр ма дара ша. Ӏибадаташ дийр дара ша хьуна аьлла, шега валар деанчу хенахь олу хьуна: «كلا», боху АллахӀ Дала, эрна ма ду иза, «إنها كلمة هو قائلها». Шех цо дуьйцуш, цо аларх шега цхьа а пайда хир боцуш къамел ма ду цо дийриг. «ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون». Кхана долу къематде дӀахӀотталца, эцу барзах дахарехь хир ма бу уьш аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела цхьаболу Делан лайш: «Я АллахӀ Дела, суна жимма хан лахьара, кху дуьнен чу юхаверзавахьара ахь со, ас дика Ӏибадат дийр дара, ас тоба дийр дара, со нислур вара», бохуш маьхьарий беттар бу, цхьаберш АллахӀ Деле шовкъе хилла дӀабаха лаьаш хир бу-кх. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг веллачу хенахь: «ويأتيه رجل حسن الوجه، حسن الثياب، طيب الريح». Цхьа стаг тӀевогӀур ву цунна, юьхь чӀогӀа къегина йолуш, хаза куц долуш хир ву иза, бедарш чӀогӀа хаза йолуш хир ву иза, хаза хьожа йогӀуш хир ву иза. ТӀаккха эцу велла эцу каш чохь волчо эр ду-кх, эцу тӀевеанчо эр ду-кх тӀаккха: «أبشر بالذي يسرك», кхаъ бу хьуна, кхаъ бу хьуна бохуш, иштта тӀевогӀур ву иза. «هذا يومك الذي كنت توعد», хьуна хьехина хила долуш долу де ма дара хӀара бохуш, кхаъ бу хьуна бохуш, тӀевогӀур ву иза. Вукхо эр ду тӀаккха эцу каш чохь волчо: «من أنت, хьо мила ву?» «فوجهك الوجه الذي يأتي بالخير». Цхьана кхаьанца вогӀучун юьхь ма ю хьан, цхьана кхаьанца вогӀучун юьхь ма ю хьан, хаза юьхь-сибат долуш ма ву хьо аьлла, цо эр ду: «أنا عملك الصالح», ахь цӀена дина хила долуш долу Ӏибадат дай ша аьлла. Ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу хьан цӀена Ӏибадат ма ду ша, аьлла цо и аьллачу хенахь, ша декъала хиллий хиъчи, эцу каш чохь волчо мохь беттар бу боху: «Я АллахӀ Дела, أقم الساعة, къематде дӀахӀоттадахьара ахь», бохуш. Къематде дӀахӀоттадахьара ахь, «حتى أرجع إلى أهلي ومالي», шен ялсаманен чу, шен доьзалшка, эцу неӀматашка дӀагӀур вара ша, и къематде дӀахӀоттадахьара ахь бохуш, иштта маьхьарий мохь беттар болуш бу-кх дуьнен чохь цӀена Ӏибадат дина волчо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. ДоьалгӀа бахьана хӀун ду хьуна? Ламаз ду хьуна, марха ду хьуна, кхин а дика болуш болу белхаш, уьш ахь лелабахь, лело ма-дезза и Ӏибадаташ ахь лардахь, цара а эцу каш Ӏазабах кӀелхьарвоккхур ву хьо. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, и стаг веллачу хенахь, и шен каш чу виллинчу хенахь, ша дӀавуллуш, шена тӀехӀиттина хила болчеран мачийн, церан когийн татанаш тӀехь хезаш хир ду цунна. Иштта эцу хьолехь а волуш, уьш дӀагӀур бу, уьш дӀа ма-бахханехь, и дӀавоьллина хила волуш волниг, Делан гергара стаг валахь, и муъмин стаг валахь, бакъ бусалба стаг и валахь, «كانت الصلاة عند رأسه», цо цу дуьнен чохь деш хила долуш долу цуьнан ламазаш цуьнан коьрте хьадогӀур ма ду хьуна. وكان الصيام عن يمينه, цуьнан бӀаьха агӀо, цо кхаьбна хилла долуш долу марханаш цуьнан бӀаьха агӀо хьадогӀур ма ду хьуна. وكانت الزكاة عن شماله, цо луш хилла долуш долу закаташ аро агӀонгахь хьадогӀур ду хьуна. وكان فعل الخيرات من الصدقة والصلة والمعروف والإحسان إلى الناس, цо дуьнен чохь дина хилла долуш долу сагӀанаш, цо делла хилла долуш долу сагӀанаш, цо лелийна хилла долуш долу гергарлонаш, иштта цо бина хилла болуш болу кхиболу дика белхаш, цо адамна дина хилла долуш долу диканаш, иза ша цуьнан когехьа когашка хьадогӀур ду хьуна. فتقول الصلاة, тӀаккха ламазо эр ду хьуна, каш Ӏазап цунна тӀегӀоьртинчу хенахь: ما قبلي مدخل, ша долчу агӀорна некъ бац хьуна, аьлла. ثم يؤتى عن يمينه, тӀаккха и бӀаьха агӀо тӀегӀоьртур ду цунна, فيقول الصيام: ما قبلي مدخل, ша долчу агӀора некъ бац хьуна, аьлла. Цул тӀаьхьа аро агӀо тӀегӀоьртур ду иза, закато эр ду-кх тӀаккха: хӀа, ша долчу агӀо некъ бац хьуна, аьлла. Юха когашкахьа тӀегӀоьртур ду иза, цо дуьнен чохь делла хилла долуш долу сагӀанаш, цо дуьнен чохь даьхна хилла долуш долу сагӀанаш, гергарлонаш, цо лелийна хилла долуш долу, цо адамна бина хилла болуш болу дика белхаш, цара шаьш долчу агӀор некъ бац хьуна, аьлла, эцу Ӏибадаташ массо а агӀора, эцу каш чохь ларвийр ву иза, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа дика ду аьлла, чам малико охьахаа эр ду, охьахаор ву иза, цуьнга хоттур ду-кх: хьан Дела мила ву, аьлла. Муъмин стаг эр ду-кх: шен Дела АллахӀ ву-кх, аьлла. Цуьнга хоттур ду-кх: хьан пайхамар мила ву, аьлла. Муъмин стаг эр ду-кх: шен пайхамар Мухьаммад ву-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга хоттур ду-кх: хьан дин муьлхарг ду, аьлла. Шен дин ислам ду, аьлла. Иштта АллахӀ Дала жоьпехь нисвийр ву иза. Оцунна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрго ма лоццу цуьнан каш шордийр ма ду АллахӀ Дала. Ялсаманенна, тӀаккха шена хин йолуш йолу ялсаманенна, иза цхьа кор хердина санна, эцу чухула шен ялсамане а гойтур ма ю. Цу чуьра хаза хьаоьхуш, хьажо а йолуш, шен ялсаманен дӀаваха лаьа шовкъе а волуш, иштта ниӀматангахьа къематде даллалц эцу чохь лаьттар ву иза, боху. Сийлахьволчу АллахӀ Дала эцу каш Ӏазабах Ӏалашдойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай, бусалба вежарий. Оцу валар деанчул тӀаьхьа вай мел чӀогӀа детделча аьррина хир долуш ду, тахана хьо дийна волчуьра, хьо могуш волчуьра Ӏибадат дойла ахьа, ламазаш делахьний, марханаш кхабалахьний, сагӀанаш лолахьний, закат дала дезаш хьо валахь, закат дӀалолахьний, сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, пхоьалгӀа бахьана, кхин цхьа бахьана дисина вай. ПхоьалгӀа бахьана хӀун ду? Иза дер ду сагӀанаш дукха далар. СагӀанаш дукха далар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت». Шайга цхьаьнга валар далле хьалха сагӀанаш лолашний. Ша шайна деллачу рицкъанах сагӀанаш лолашний. Шайга валар деанчул тӀаьхьа сагӀанаш ца делла хила волуш волчо бохур ду шуна, аьлла-кх цо: «لولا أخرتن إلى أجل قريب». Жимма ахь шен хан тӀехьататтахьарий, «فأصدق», тӀаккха ас сагӀанаш лур дара ас, «وأكن من الصالحين», со хир вара дика Ӏибадат деш хьан цӀеналайшех хир вара, аша и бохур ду шуна, и тӀедалле хьалха, и валар шайга тӀедалле хьалха сагӀанаш лолашний. «ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها». Шен хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, мел чӀогӀа шайга дехарш дарха, цхьа а дегӀ тӀаьхьатоттур дац ша, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «والله خبير بما تعملون». Аша дерриг ша дерриге хууш ву ша. Кхин элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «إن الصدقة لتطفئ عن أهلها حر القبور». И сагӀанаш далар ву, оцу каш чохь волуш волниг, цунах Ӏазаб далахьа, каш Ӏазаб цунна хьакхаделлехьа, и каш Ӏазаб дӀадоккху цунах, оцу каш чохь йолуш йолу йовхо дӀайоккху цунах. «وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته بقلاء». Кхана долуш къематде малх тӀебалийначу хенахьа, дуьнен чохь сагӀанаш луш хила волуш волниг, оцу дуьнен чу луш долчу сагӀанаш АллахӀ Дала оцу сагӀанашах ӀиндагӀ дийр ду цунна, ша делла хила долуш шен сагӀанаш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза, адаман юкъахь долуш долу хьесап чекхдаллалц, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта бахьанаш ду-кх оцу чохь долуш долчу баккхийчу баланашех кӀелхьардовла, сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу балхана кечам бан. Цундела хьакъ ма ду ийман диллар, АллахӀ Делах тешна хилар, дика Ӏибадаташ дар а, АллахӀана оцу шина маликана хьалха шена дала жоп кечдар и, марханаш кхабар и, ламазаш дар и, гергарлонаш леладар и, сагӀанаш дахар и, оцу балхо а каш Ӏазабах кӀелхьардохур долуш ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садовла, сийлахьволчу АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.